Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, wass-agi n lǧemɛa, 6 meɣres 2020, attan 6:30. Tamdint n Tizi Uzzu mazal ur d-kkiren ara imezdaɣ-ines, bdan kan ttakin-d, bdan ttuqamen-d, llan wid iruḥen ẓẓullen, llan wiyiḍ ad ruḥen ar leswaq, ladɣa ar ssuq n Tala Ɛetman, ssuq n Tala Ɛetman, anda i rezzun s waṭas wid yebɣan ad ruḥen s les fourgons. Ilaq ad terzum ar zdat la poste Ccixi, syenna i tzemrem ad trekbem, ad truḥem ar ssuq n Tala Ɛetman. Akka tettwalim texla, texla, iṣebḥit-agi llant kra n tkeryas, llan wid yettɛeddayen sya u sya. Mais il y a pas grand chose, yeqwa lɣaci di tṣebḥit n wass n lǧemɛa. Bien sûr, ad d-nini kan, iḍelli terbeḥ la JSK sin yiswiyen ar ulac, zdat, amek i s-qqaren, n Belɛebbas. C'est une belle victoire. U ass-agi la grasse matinée, akka tettwalim talemmast n temdint n Tizi Uzzu. Nɛeddi arma d talemmast akk-ya, la grande avenue. Lḥut yid-neɣ, ma tebɣam ad twalim tamdint n Tizi Uzzu ṣṣbeḥ. Mazal ur d-ukin ara yimdanen. Ur ẓriɣ ara ma teslem-d ṣṣut mliḥ, wid i d-ikecmen yid-neɣ, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim ma yella ṣṣut yetteffeɣ-d akken iwata. Azul agujil, azul Myriam, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim, est-ce que le son il sort bien ? Est-ce que le son il est bien ? Voilà, dites-moi si le son pour qu'on puisse continuer. Voilà, c'est la ville de Tizi Ouzou le matin. 5 sur 5. Eh ben, très bien, on continue. Donc, je vais continuer mes commentaires. Ça, c'est le rond-point situé au-dessus de la deuxième trémie de la ville de Tizi Ouzou. Donc, voilà, c'est le centre-ville. Là, c'est la poste, l'Actel, voilà. Bdan tteffɣen-d yimdanen, ɛla kulli ḥal d tikeryas. Ddut-d yid-i, ad nruḥet ar centre-ville. Nruḥet ar le centre akk-ya. Voilà. Ça, c'est la trémie. Akka ad d-nettuɣal tura s direct ṣṣbeḥ, parce que tura akka kra tafat ad d-tali zik, ɣef 5:30, 6, akka tettwalim texla. Texla, le commerce mazal ur ftiḥen ara. Attan 6:30, 6, 7 ɣir 25. Voilà. Ddut-d yid-i. Voilà. Ddut-d yid-i. Ad nruḥet ar zdat-ina, arma d talemmast n temdint. Voilà, une petite balade avec nous dagini di temdint n Tizi Uzzu. Nniɣ-awen iḍelli terbeḥ la JSK sin yiswiyen ar ulac, zdat n Belɛebbas, d ayen i ɣ-yesferḥen s waṭas. Ass-agi lewhi n 10, imi ad d-nuɣal s yiwet n tedwilt anda tzemrem ad d-tessiwlem en direct, ma tebɣam ad d-tekkim ɣef lewhi n 10. Tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ. Wa d-tinim ṛṛay-nwen ɣef temlilit-agi-nni. C'est vrai, c'est pas télévisé, donc puisque c'est pas télévisé, voilà. Imi le match n'a pas été télévisé, donc voilà, il y a eu, llant kan des séquences i d-xedmen di internet. Akka d-tettwalim, dakini d l'hôtel Abzim. Dakini tella zik la bibliothèque Ccix, malheureusement teqqel tura d fast food. Voilà. Aql-aɣ i temdint n Tizi Uzzu. Tagi les galeries n zik. Les galeries. Voilà. Tura teqqel c'est des activités, l'ANSEJ, et cetera. Dagi di temdint n Tizi Uzzu, aṭas des activités yellan daxel n bâtiment-agi tura. Tbeddel akk lḥala. Voilà. Voilà, attah le centre-ville ur ibeddel ara, mazal-it kan akkenni. Mazal-it dagi d jardin. Le jardin yeɣleq, yeɣleq le jardin akkenni. Yugi ad yefteḥ. Ur ẓriɣ acuɣef. Tebda la rouille tekkat, tekkat ayen akka i sxedmen akkagi, le fer forgé akkin, anda akkin. Dagi nnan-ak, alors, aya, soyez les bienvenus à la foire de Tizi Ouzou, en face de l'ancienne gare routière. Grand chapiteau à partir du 7 mars 2020. Azekka ara tebdu, ihi, la foire akkenni. Voilà. Ma d ajardin akkenni, akka tettwalim, yeɣleq, yeɣleq, atan dewwren-as snesla. Ha. Yeɣleq. Wagi d centre-ville, tamdint n Tizi Uzzu. Da wen-d-xedmeɣ direct akkenni, bac ad twalim. Wa d agarguti-ina atan waqila yeɣleq diɣenni. Neɣ d acu akka, yekkes akk ṭṭwabel-is, c'est pas normal. D Remḍan i d-iteddun, et pourtant. Voilà. Taki d tamdint n Tizi Uzzu, ttɣawalen di akka ṣṣbeḥ, wid i d-yettruḥun. Ttɣawalen s tkeryas, ttwalim, xeddmen vitesse, xeddmen l'excès de vitesse daki. Ma tzegreḍ abrid daki, il faut faire très attention. Saki d ass n lǧemɛa, 6 meɣres 2020. Attan ssaɛa akkagi, attan ssaɛa acḥal-itt, 7 ɣir 25, ma tṣeḥḥa ssaɛa-inu. Voilà. Donc, akkagi, ass-agi, wen-d-iniɣ kan tanemmirt-nwen. Aql-aken 26. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ srid akini. Di temdint n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim. Voilà, mazal ur d-ukin ara akkit imdanen. Balak ad nuɣal arma d tama-ina. Ad nuɣal ar dihina. Ad neg sufella. Ad nwali amarci. De telle façon ur ttjin ara lɣaci, parce que llan wid yettɣiḍ lḥal ma tseddaḍ-id deg winnat. Llan wid yettɣiḍ lḥal. Ini, ayen ay d-tsedduḍ, ama d direct, ama d ayen nniḍen. Donc, on fait très attention i leḥwayeǧ akkenni. Voilà, d'ailleurs, hata akka nettaṭṭaf-d lqaɛa bac akken ur d-yeqqar ara yiwen acuɣef dihin da. Bon. Ad zegreɣ. Ad zegreɣ, attention, truḥ-d véhicule yettɣawal. Voilà. Hadi hiya. Voilà. Bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ les galeries tiqdimin n zik. Tigi les galeries. Tura teqqel l'ANSEJ, lwikala lwaṭaniya, fkan-as lbâtiment-agi. Umbeɛd tdistribuer les locaux i wid ixeddmen des activités, lketṛa deg-sen ṭṭfen les locaux-nni, umbeɛd ɣelqen-ten. Ur ẓriɣ acuɣef. Ur ten-xeddmen nutni, ur ǧǧan wiyiḍ ad ten-xedmen. Akka i d les Algériens, yeṭṭef un local ad yexdem aseggas, umbeɛd ur yetteffeɣ ara. Ad yebɣu ad ibeddel l'activité, umbeɛd l'ANSEJ ad sen-tawi neɣ akka lḥaǧa, umbeɛd ur yetteffeɣ ara. Kini nekk ur tteffɣeɣ ara. Ad ttruḥun i ccṛeɛ, Voilà comment ça se passe. Généralement. Voilà, c'est la rue de la Paix. Attan la rue de la Paix. La rue de la Paix. Voilà. Akini, c'est la grande rue. Xzaka, atna d iqjan dihina. Hop, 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 hop. Muqlet kan. Muqlet kan acḥal yella. Rebɛa iqjan. C'est une meute de chiens. Atna. Hop, hop, hop. Une meute de chiens. Ha, ha, ha. Une meute de chiens. Rebɛa yid. Rebɛa. Ha. Ha. Rebɛa iqjan. Rebɛa iqjan, ya. Hop, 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 hop. Ha. Ha, ha. Nettkemmil. Ah, il y a des choses à voir, hein, dagi Tizi Ouzou. Il y a beaucoup de choses à voir. Il y a à boire et à manger, akken qqaren imɣaren-nneɣ zik. À boire et à manger. Voilà, j'espère que la batterie ad teṭṭef ciṭuḥ. Aql-aɣ di tlemmast n temdint. La prochaine fois ad ken-awiɣ, d acu mazal ciṭuḥ. Ad nettuɣal ar les directs-nneɣ, asmi ara d-tali tafat leǧwahi n 5. Akkenni, ça nous arrange parce que imdanen tteffɣen. Donc, tteffɣen-d ɣef 7, donc on a le temps de filmer, bla ma qwan lɣaci, et cetera. Voilà, c'est un feu rouge. C'est un feu rouge. Ad nɛeddi akkin. Voilà. Bɣiɣ ad ɛeddiɣ sufella-yakini. Oui, oui, akka d-nniɣ akkagi, akka d-nniɣ, les chiens ont de la place ailleurs en protection totale, pas pour les tuer, bien sûr, mais nekkni ulac. Il y a pas de protection nekkni. Ya ten-nɣen, ya ten-ǧǧen ad leḥḥun. Akka i tḍerru ɣur-neɣ. Voilà. Ad d-fkeɣ kan akka une vue tlemmast temdint. Akka tettwalim. Mazal ur d-ukin ara imdanen. Voilà. Llant leqhawi i ifetḥen, akka am lqahwa-yagi-nni zdat-inna. Il y a quand même des cafés qui ont ouvert les portes. Llan des voyageurs, nanana. Donc, voilà. Voilà. Tura wakini d abrid n ssuq. Abrid, le marché couvert. Ẓer acḥal yeswa ass-akini. Ad ɛeddiɣ dihin sans filmer, mais ad nesteqsi ma yella ssardin neɣ xaṭi. Ixuṣṣ ssardin ussan-agi di temdint n Tizi Uzzu. Ur ẓriɣ acuɣef. Ixuṣṣ ssardin u ɣlay. Donc, ad nɛeddi tura sihna, ad nesteqsi kan akka mebɛid. Mi ara nɛeddi rrif-nsen, ad sen-nini kan acḥal yeswa. Ad nwali diɣenni ma yella neɣ xaṭi ssardin. Apparemment yella. Ass-agi yella ssardin, xaṭi. Ass-agi il y a de la sardine, ass-agi. Ass-agi il y a de la sardine, apparemment. Voilà. Yella ssardin. Tura ad kaciɣ ur d-ttwalim ara ayennat. Qqimet kan yid-neɣ ad ntraversit u xlaṣ. Bac akken ur d-xaren ara dihin da. Voilà, qqimet kan yid-i. Asteqsi, ad nẓer acḥal yeswa ssardin. Ah là là là. D lɛali-t waqila. D lɛali-t. D lɛali-t, d lɛali-t. Acḥal-it? Acḥal? Ah, winna ttṣawra, ya. Ah, wagi ssardin, wagi ttṣawra. Ah, oui. Ah, ttṣawra. Ttṣawra 40. Ttṣawra 60000. 60, d wayen i yulin. Ayen akka. Ah, ulac lḥut. Ussan-agi walaɣ ulac lḥut aṭas. Acu? Ulac. Di lebḥer ulac. Ah, oui. Eh, parce que remarqué, ulac nnas lḥut, donc c'est ça. Wagi 40000. 70000. 70. Ur selleɣ ara mliḥ. Xedmeɣ les écouteurs, ur selleɣ ara. Semmeḥ-iyi, ha? Semmeḥ-iyi. Ay, ay. Fell-awen. Tidak acḥal-it? Axi. 70000. L'anchois. D amecṭuḥ akk ya, d amecṭuḥ, a mmi. Xaṭi, akka ɣef tɛeqqayt, ikwa akka gata. Wallah, d lɛali ta. Hata. La, lɛali. Oui, oui. Oui. Ay d-tefkeḍ arḍel. Ad k-d-fkeɣ, ma ihwa-k nṣebber. Ay d-arḍel, maɛic ad tṣewwreɣ. Aywa. Ad nṣewwer akka ciṭuḥ, twala, Allah ibarek, sselɛa lɛali. Awa, sselɛa lɛali. Elle est magnifique. Ncallah ad tessikulim rapidement. Ncallah ya Rebbi. Wa i d-rnum azekka kter n waya. 40000. Au lieu 35 000. Awi-d 40, aya, ruḥ. Awi-d 40. Ma sɛiɣ 40, imi ur sɛiɣ ara amek ara xedmeɣ. Xlaṣ, awi-d akka 40, ay, llant, llant. Llant, llant. Aywa. Aywa. Sɛiɣ waki xeddmeɣ direct dakini, ha. La wid i yi-d-ismeḥsisen, ha. Eh, ẓer acḥal xẓer. Il y a 36 connectés. Allah ibarek. Voilà. Amek i k-qqaren, maɛic ad k-steqsiɣ? Maɛic ad k-steqsiɣ. Maɛic ad k-id-sedduɣ. Maɛic ad k-id-sedduɣ. Maɛic ad k-id-filmiɣ. Xaṭi, xaṭi. Acu ɣef akka ixuṣṣ lḥut? 40000 ɣef tmufiṭ. Ah, 40. Eh, maɛlic, tabagiṭ sɣur-i. Ṣaḥit, merci. Ad k-ibarek Rebbi, ad k-ibarek Rebbi. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Acu ɣef ixuṣṣ akka ssardin ussan-a? Mauvais temps, hein? Eh oui. Eh, parce que walaɣ waḥed n 3 ayyam neɣ acḥal ayakini ulac. Ulac, ulac. Sendiḍelli, sendiḍelli kan ulac akk lḥut. Ncallah ad d-yuɣal. Rebbi, ncallah. Ncallah, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt-ik, merci. Bqa ɛla xir. Voilà. Salam en direct. Donc, ssardin. 70000 i lkilu, s tawri-nni, 60000. Toujours akkagi, le prix yettṣubbu s 10000, s tawri d winna. Voilà, il y a toujours une différence akkagi. Newwi-d ciṭuḥ. Tura wen-id-ṣewwreɣ kan bibɛid, bac xaṭer acki mi qrib llan wid yettɣiḍ lḥal. Voilà, atan le marché couvert. Donc le marché couvert, wid iznuzuyen ssardin, daki zdat le marché couvert i znuzuyen. Voilà. Donc ssardin ass-agi yella, hein? Ssardin, tzemrem ad d-truḥem, ad d-taɣem ssardin, yeqwa, Allah ibarek. Tella lɣella. Voilà. Tanemmirt-nwen. Newweḍ-d ar taggara, nḍewwer-d abrid nniḍen i le jardin-nni qui est fermé, le square 1er novembre. Il est toujours fermé. Voilà. S ttṣawra akini, ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i les directs nniḍen ar zdat. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ar tufat, ar tufat. Rǧut kan ad dewreɣ ayen. Voilà. Ha-t-a Dda Muḥend. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.